Mangkuik. Kau tutuik lo. Sana. Dah, ah, tutuik lo. Deh, tutuik, tutuik lo. Ah. Tutuik lo. Ah, tutuik lo. Ah. Sulap masukkan koin. Ah, jangan deh. Dia tangan saya berarti. Dia, dia. Oh, dia. Nyo kosok pas bawah. Nyo nak bunyi ke tau? Ah. Ah. Payah dibuka. Yo, yo, tu dibuka dang kalau pas mancaliak sakik awak. Itu caliak lah ka bawah ko. Itu masuak lah buka tutuik. Indak mangkuik an caliak. Nyo dirancik bukan tembus eh. Paham lah? Nyo dirancik eh, paham lah? Maksud den teh. Cubo lah lo, ya. Ha. Ah, caliak bawah. Serius lah kau? Indak. Ah, ada. Ndak iko iyo doh. Iko iyo. Iyo no tu lah yang bagas lah. Indak, iko iyo tu.